Lôn peugah haba ureueng syik lôn. Kadang-kadang lôn teuklik, mak. Jameun ni, ureueng Aceh geubela ulama, mak, Allahu Akbar, geuteuneurô darah teuntèe ulama, bèk teupèh tuboh. Tapi uroe nyoe di Aceh ureueng syik lôn, tanyoe ureueng mukmin, adak meudeh bah kafé mantong nyang caci ulama karena kafé musoh Allah. Adak meudeh Yahudi Nasrani mantong mak meutuwah PKI yang memang mereka musuh Islam, yang benci ulama. Uroe nyoe ka na lam kawan-kawan geutanyoe ureueng Islam sendiri, mak. Ureueng mukmin benci keu ulama. Oh na ka iman geutanyoe keu Allah? Oh na ka iman geutanyoe keu Rasulullah? Al ulama warasatul anbiya. Nabi nyang peugah ulama waréh keuneubah para anbiya. Pakon teungku? Pakon lagèe nyan? Keu jeuet lôn mohon bak malam berbahagia nyoe sibrôk-brôk tanyoe ureueng Aceh. Teujeuheut-jeuheut tanyoe ureueng Aceh. Bèk tameupikeran lagèe pikeran kafé. Benci, tidak senang kepada para ulama. Walladzina utul ilma darajat. Allah muliakan orang-orang yang beriman daripada kamu, dan Allah muliakan orang-orang yang mempunyai ilmu beberapa derajat. Iman dan ilmu Allah muliakan. Meunyoe meunan, dum Allah sendiri neupeumulia ureueng-ureueng nyang ka malem. Allah sendiri neumuliakan hamba-hamba-Nya yang telah menjadi para ulama. Meunyoe meunan, sepatut jih geutanyoe nyang hina nyoe tapeumulia ulama, sebagaimana Allah sendiri memuliakan para ulama. Teuma mak ayah yang berbahagia, para thalabah dan tawalib yang Allah muliakan. Nyoe bak malam nyoe nyang ka hadir di sinoe, baik ka na lam dayah maupun di luwa dayah, nyang sempat deuh neudeungoe haba ulôn tuan. Neucatat biuk, bèk neucatat bak keureutah. Meunyoe neucatat bak keureutah, gadôh keureutah hana lé. Meunyoe neucatat bak HP, hang HP gadôh. Pat neucatat? Lam hati sanubari geutanyoe babandum. Peue nyang peureulèe tacatat? Bahwa na saboh keulompok manusia nyang hantom pernah sayang dan cinta kepada para ulama. Bahkan mereka mencaci, menghina, dan memfitnah para ulama. Siapakah mereka? Orang-orang kafir, laknatillah, Yahudi, Nasrani, komunis ataupun PKI. Mereka sekali-kali tidak pernah sayang dan cinta kepada para ulama, bahkan mereka benci kepada para ulama. Nyoe neucatat biuk dan neupeugah-peugah bak ureueng. Meunan cit nyoe ureueng thon adak meujeuet beuneureukam haba lôn siat. Até-até na khauri gampông neupeudeh. Meunyo ideungoe lé ureueng-ureueng nyang utak ka meuutak kafé, beuideungoe haba lôn sikrek. Ka. Jadi, cok keusimpulan, sifeuet mencaci ulama, sifeuet benci kepada ulama, nyoe sifeuet ureueng kafé laknatillah. Pakon? Kafé musoh Allah, kafé musoh agama, wajar benci kepada orang yang Allah muliakan. Ulama teungku kon geutanyoe peumulia, si geupeumulia keudroe lé Allah lam Al-Quran geupeugah. Peue alasan tanyoe hina nyoe teuhina-hina para ulama? Meunyoe meunan tacok keusimpulan. Nyoe soe barangkasoe? Peue na inoe peue hana, wallahu a'lam. Lôn tuan hana lôn teupeue. Apakah masyarakat biasa, apakah pejabat, apakah aparat, apakah orang berpangkat? Geutanyoe ureueng Islam uroe nyoe, apabila na di antara geutanyoe nyang hana seunang kepada para ulama, hana seunang keu pimpinan dayah, hana seunang keu majelis taklim, hana seunang keu tuah ureueng jak beuet, nyan utak manusia nyan ka santet ngon utak Yahudi, ka santet ngon utak Nasrani, bahkan ka santet ngon utak komunis ataupun PKI. Jeulaih haba lôn? Nyang hana setuju, iyup teumeurumpok. Lôn teungku kon beungéh lôn peugah haba ureueng syik lôn. Kadang-kadang lôn teuklik, mak. Jameun ni, ureueng Aceh geubela ulama, mak, Allahu Akbar, geuteuneurô darah teuntèe ulama, bèk teupèh tuboh. Tapi uroe nyoe di Aceh ureueng syik lôn, tanyoe ureueng mukmin, adak meudeh bah kafé mantong nyang caci ulama karena kafé musoh Allah. Adak meudeh Yahudi Nasrani mantong mak meutuwah PKI nyang memang mereka musuh Islam, nyang benci ulama. Uroe nyoe ka na lam kawan-kawan geutanyoe ureuëng Islam sendiri mak, ureuëng mukmin benci keu ulama. Oh na ka iman geutanyoe keu Allah? Oh na ka iman geutanyoe keu Rasulullah? Al ulama warasatul anbiya. Nabi nyang peugah ulama waréh keuneubah para anbiya. Pakon teungku? Pakon lagée nyan? Keujeuet lôn mohon bak malam berbahagia nyoe, teubrok-brok tanyoe ureuëng Aceh. Teujeuheut-jeuheut tanyoe ureuëng Aceh. Bék tameupikeran lagée pikeran kafé. Benci, tidak senang kepada para ulama. Lôn ka hadir. Neuseuôt beujujur, bék sulet. Sabab babah tanyoe watée taseumulet ngon bée bangké, khét bée babah geutanyoe. Bée bangké bui khét, bée bangké asée khét, bée bangké ureuëng khét, khét lom babah ureuëng seumulet. Malaikat rahmat watée taseumulet geusée mak, khét that bée babah ureuëng seumulet. Malum tanyong bak droeneuh mi, ayah lôn neuseuôt beujujur mak, dan neumeusu beurayeuk lagée lôn tuan tanyong. Umi, i gampông geutanyoe na ureuëng lé teungku inoe? Neuseuôt lagée na, meunyoe hana, hana, yu beujujur. Gampông tanyoe na ureuëng lé teungku? Hana. Ijih talét teungku kon tacok parang talét, kon tacok neubatée tarhom. Na geupeugah dayah empat lam gampông. Ayah nyang hana muphom iéleumé agama, na geupeugah majeulis taklim han geutem jak beuet, padahai agama hana muphom lom. Mak-mak nyang hana muphom iéleumé agama, aneuk-aneuk nyang hana muphom iéleumé agama, yah han tem jak ikot majeulis taklim, mak han tem ikot majeulis taklim, aneuk han tem jak beuet. Nyang keu nyan ureuëng lé teungku, le inoe di Leumpang Payong. Nyan jih. Padahai tanyoe Teungku meutuwah jak beuet beujiôh tajak nyoe hana ka geujak intat keunoe. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh sikrek teuk. Hai, nyoe tanyoe ureuëng hana iéleumé geuibarat lagée ureuëng deuk. Ureuëng hana iéleumé geuibarat umpamakan lagée ureuëng deuk. Ka 3 minggu ka deuk teuh, makanan hana sapeue tan, meusyuh han ék takheun lé. Leumoh that-that ka karab maté teuh. Trok teuh ureuëng sidroe. Geujak ba bu, geuboh bu, hai mak meutuwah geuboh eungkôt-eungkôt, geuyue pajoh keu geutanyoe nyang ka deuk 3 minggu. Na ureuëng nyang han geutem pajoh, padahai karab maté, hai teungku neupajoh, han ék lôn ba maté keudeh. Meunurot droeneuh, 3 minggu ka deuk sapeue hana makanan, ureuëng jak jok makanan han geutem pajoh. Nyang han tem pajoh nyan ureuëng waras, ureuëng pungo meunurot droeneuh? Ci neujaweueb, ureuëng waras, ureuëng pungo? Nyang keu droeneuh nyang pungo. Bagi nyang intat iéleumé han tem cok, lagée nyan ureuëng pungo. Bék peupungo-pungo droe, singoh ka jeuet jak, na deungoe? Oh.